Ok, un felis anochi pa un i tur, tur nos rumannan. Nochi. Anochi un bia mas felis anochi. Nos t'ei pa nos por kompartí awe. E bia pasá nos no a kaba ku les kuater, nos a keda un kaminda, nos ta kontinuá ku e siguiente parti di les kuater. Ok, kòrda share e link pa tur bo kontaktonan, Facebook, YouTube, WhatsApp, mi sa tur kaminda ku bo por share pasobra e tema djawe nochi ta bai ta importante eigenlijk. Ok, promé ku nos kontinua, promé ku nos avansá, kòrda ku ora nos no ta bai papia, kòrda mute e mic. Ya horen tin zonido den background. Nos ta bai resa. Tata di amor, awe nochi, Señor, nos ta pidi bo guiansa di bo Spiritu Santu pa e tema aki, Señor, ku ta bai wòrdu presentá, Tata, por wòrdu presentá bou di e direkshon di bo Spiritu Santu, Tata. Bo palabra ta bisa ku ta bo Spiritu Santu ta guia nos den tur bèrdat. E ta siña nos di piká, huisio i hustisia, Tata. I p'esei awe nochi prepará nos kurasonnan, unda parti ku nos por ta, pa asina, Señor, ku nos por wòrdu enrikesé ku palabra, yená ku bo palabra, fortalesé ku bo palabra, i bo palabra por boost nos, pa asina ei, Señor, ku nos por evangelisá tur esnan ku ta rondó di nos, Señor, debí ku e tempu ta korto. Guia nos, Señor, usa mi komo instrumento un bia mas, mi ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Ok, nos ta bai kontinuá. Escuta esaki asina aki. Yes, ok. Asina ta, nos ta kontinuá part dos, e yobida, e promé yobida i e promé angel. Ta prepará, e ta prepará mi, e ta prepará nos pa sua e trompèt. Se troba in Mateo 24, 14. Si tin un ruman ku por lese atrobe, so nos ta bole ranka sali for di e punto di bista di Mateo 24, 14. Sí, mi por lese. Ok, dal bai numa, mi hermana. Mateo 24, 14, ta bisa, I e evangelio aki di e reino lo wòrdu prediká den henter mundu komo un testimonio na tur nashon, i e ora ei e fin lo yega. Amen. Amen, amen. Dus imaginá bo awe den un sala di korte, ok, den un sala di korte, nan ta akusá bo pasobra, ok, bo a warda sabat siendo ku nan ta bisa ta djadumingu, etcetera. Awor abo tin nan awor, pero bo ta para einan dilanti, podisé no ta tur hende lo bai aseptá den e momento ei, ok, dus esnan ku no ta parti dje pueblo di Dios ainda, no ta tur lo apseptá, pero sí lo bo sirbi einan komo kiko? Un testimonio. Dus no solamente loke bo ta bisa en kuanto di e Sabat, pero tambe lokual ku bo ta biba en kuanto dje evangelio. P'esei ta bisa e evangelio lo wòrdu prediká pa fin por yega, pero komo un testimonio na tur nashon. No ta tur lo apseptá, pero sí nan tin ku mira kon Dios por obra den ami i abo. E lus eigenlijk mester resplandesé atraves di su yunan. Ok. Dus e evangelio lo wòrdu prediká no solamente ku palabra, pero tambe komo testimonio. Ok. Ban sigui awor. Nos ta bai kana e riba. Ya pasá nos a keda kinanan. Kaminda nos a mustra e dos fasenan di e yobida, òf mihó bisa, dos fasenan ku e Spiritu Santu ta traha. E tabata promé kiko? Ne wak si nos ta kòrda. E promé fase ta kiko? Promé ta bin kiko? Nos ta mira riba e glas di outo. E serena. E serena, anto despues ta bin. E awaseru. E awaseru, juist. Pasobra bo ta kuminsá mira e weer ta kambia, e ta kuminsá un tiki friu, ok, despues e awa ta kai. I tin bes despues di e yobida tambe ta keda e frieldat un tiki. Dus e spiritu di Dios ta traha den dos fase. Promé fase ta e serena, esta e yobida trempan, i e di dos fase ta e awaseru ku ta bin kai despues, e awaseru lat, e ultimo. yobida. Ok. Bueno, nos ta bay reza e ora ey. E ta bisa awaseru trempan i awaseru lat. Ok, Santiago 5:7. Tin un ruman ku ke lese? Ok, de riba screen. Sí. Dal bai numa, abri mic. Santiago 5:7 te ariba. Te ariba, oh. Mi tin lesa awaseru trempan i awaseru lat, p'esei tene pasenshi rumannan, te na e benida di Señor. Ate kunukero ta spera e produkto presioso di e tera, teniendo pasenshi kuné te ora ku e haña e awaserunan trempan i lat. Amen. Dus e ora ei e ta bisa tene pasenshi, rumannan, te na e binida di Señor. E kunukero, ken ta e kunukero akinan? Ken e kunukero ta representá? Cristo Hesus. Ok, Cristo Hesus. E ta spera e precioso, e producto precioso di e tera, teniendo pasenshi. Ora bo lesa e teksto aki, tin un otro teksto paralelo ku ta bini den bo mente, ku parse e teksto aki? Ok, ma Den Mateo. E parabel di e sembradó? Sí, pero no esei direct. E ta Mateo bisa. 25? Ok, no, la mi nabe mesora. 2 Pedro capítulo 3. Ban analis'é 2 Pedro capítulo 3. Locual boso anda bista den bon direccion, sí. Pero ban 2 Pedro capítulo 3 versículo 8 cu 9. Nos tin e? Nos bai mira pasenshi, binida, kunukero, ku ta Señor. Nos tin e? Ok. Ma no laga di ripará e sun echo aki, stimanan, ku pa Señor un dia ta meskos ku mil aña. Ok? I mil aña meskos ku un dia. Señor no ta tarda ku su promesa manera algun tin esaki par tardansa, ma e tin kiko? Pasenshi! Bo mir'é? Anto ke ta bisa? Pasobra e no kier pa niun hende bai pèrdí, a mir'é? Ma pa tur bini na arepentimentu. Dus e pasenshi di Dios ta hiba nos na arepentimentu. Awor, na unda, mi pregunta awenochi ta, na unda den e dos etapanan di e yobida aki, di e awaseru aki, tin arepentimentu? Den kua dje dos etapanan aki? Den e promé. Ok, den e promé. Tin mas rumannan ta di akuerdo? Sí? Dikon hermana ta bisa promé? Ora e último yobida bini, bo mester ta kla seyá. Dus e proseso mester ta den e promé yobida mester tuma lugá pa nos yega na e altura kompleto di santifikashon ku Señor ke pa nos yega. Ok, tremendo, tremendo. Dus e promé eigenlijk ta kuminsá e fase pa prepara hende pa ricibi e di dos. Mentu berdad, si e e no tuma lugar di e prome, anto e prome eigenlijk no haci nada cu bo. So e prome tin cu prepara bo pa bo cana drenta y yega n'e di dos. Ok. Tremendo, Deuteronomio 11 cu 14. E lo duna awaceru pa boso tera na su tempu. Ta mira e Señor tin pasenshi, un dia ta meskos ku mil aña, mil aña meskos ku un dia. Ok, pasobra no ta tur palu ta pari n'e mesun tempu, mesun lié, tin ta dura mas tantu. Ok, awor e awaseru trempan i e awaseru lat pa bo no re pa bo por rekohé bo trigu. Ta mira, dus despues di e awaseru lat ta bin rekohé e trigu, bo biña nobo i bo zeta. Ok. Ken por lesa Joel 2, 23, 24? Asina regosihá, o yunan di Sion, i sea kontentu den Señor, boso Dios, pasobra El a duna boso e promé yobida pa hustisia, i El a basha awaseru Lan tantu, sorry, tantu e awaseru di herfst komo esun di primavera manera ántes. I e plenchinan di bati maishi lo ta yen di maishi, i e barínan lo basha over di biña nobo i zeta. Amèn. Tremendo! Ma mira ke men e awaseru lat ta kaba di forma, e ta kaba di forma pa kosechá. Ok, e ta prepará e kosecha. Ok, awor e ta bisa bo e promé yubida ta pa kiko? No lubida esaki, e ta pa hustisia. Ora bo mira esaki, yobida pa hustisia, di ki e ta kòrda bo? Kua fase den e bida kristian? Ok, kua fase? Repentimentu. Juist, repentimentu. Dus e promé fase, hustifikashon pa medio di fe. A mire? Hustisia ta nifiká hasi bon, hasi loke ta korekto. Dus e promé, e awaseru trempan, ok, ta yuda nos pa biba hustisia. A mire? Ta p'esei e Spiritu Santu ta Huisio, di piká, huisio i hustisia. Nos ta bira hustisia di Dios den Kristu Hesus. Anto esei e promé angel ta prepará nos p'e. Ok. Kòrda bon ora ku e hòm, e hóben riku a kore binse ku Hesus e di, Bon Maestro, Maestro bon. Ke Hesus a bis'é? Dios so ta bon. Dios so ta bon, no tin niun ku ta bon, Dios so ta bon. Dus, nos por hasi bon dor di esun bon ku ta biba den nos. Te ta produsí bondat òf hasimentu di bon. Ke, un hende por bisa mi, Steven, pero unda bo a sali ku e koi? Bon, laga nos kue. Filipensenan kapítulo dos. Nos ta bai Filipenses kapítulo dos. Ok, i e versíkulo 13. E ruman ku tin aki lese? Eh? Filipenses kuantu? Ah, 2 dies 3. Sí. Ah, pasobra ta Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Amen. Mire, ke men ta Dios ta esun ku ta bai obra den nos. Ora ku e Spiritu di Dios bin, e su obra ta bai a wòrdu produsí den nos. Su spiritu, su karakter, su bondat ta bai, um, bisa, ta bai lusi atraves di nos. Ta bai sosodé atraves di nos. Ok? Dus si un hende komo kristian ainda no a yega di e fase ei, anto yori nos por bisa e no a risibí e Spiritu Santu. Mire, den un otro estudio nos lo bai wak esei mas detayá. Kaminda nos lo bai plamea un tiki mas fo'i otro pa nos mira nos si nos mes ta den un kondishon, kua kondishon nos mes ta. Ok, esei nos ta wak den un otro estudio. Pero ok, nos ta bai sigui. E ta bisa e ora ei, hermano White ta bisa, nos mester tin ménos sermon òf predikamentu i mas estudio. Dikon? Pasobra tin hende lo no komprondé esaki den promé lugá ora ku e sermon ta kana lihe bai kaba. Pero ora ku nos tuma un tiki mas tempu, ok, otronan ku tin mester di mas tempu lo komprondé e ora e puntonan ku ta wòrdu presentá. Pasobra e ta bisa, If truth present could be made a little plainer, ta dor di estudio bo por plama e tema chiki chiki fe otro, E ta bisa, They will see it. E ora nan lo gara na dje, and it will be like a nail fastened in a sure place. Ke men e ora nan ta bisa, e e awor m'a komprondé kòki aun. Ha? I nan ta haña forsa pa nan sigui. Wak awor. Pues e Spiritu Santu, nos a bisa awor e kaba ta traha den dos fase, ok? E promé, yobida, e promé derame dje Spiritu Santu i e derame final dje Spiritu Santu. Pues di tantu e promé i e último, so dikon no tin último sin e promé, pasobra e último ta hiba na kosecha, ta prepará pa ser kosechá. Awor, lógikamente, mi rumannan, si mi tira. Òf mi a bisa, si mi no planta un simia, bo ta kere por forma un palu di bakoba? Si mi no tira un simia di bakoba den tera? Òf ta gewoon e ta parese? No. En ta bai, ta p'esei e simia tin ku kai promé. Nos ta kòrda e parábola di e simia. Un a kai den bon tera, e otro a kai den sumpiña, e otro, nos ta kòrda e, tòg? Dus e tin ku kai promé den e tera. E tin ku risibí pa e germiná, pa e por habri, e mester di e awa trempan. Anto e ora ei e ta kla, pasobra awor e mester finalmente, segun e ta kiki, e mester di esun final pa e por kabi bona, pa e por kabi hecha, kla pa wòrdu komé. Oké. Dus den e dia di Pentekostes, nos tur ta kòrda, Hechos kapítulo dos, versíkulo un te ku tres, den e tempu ei, ku tabata nèt sinku dia despues di e fiesta di e promé frutanan, oké, einan e iglesia kristian a kuminsá. Esta e promé. Bi. Esta Dios a manda e Spiritu Santu den forma di lenga di kandela el a baha riba nan, ok, nan a sinti promé un bientu a drenta, despues el a baha manera un lenga di kandela riba, bai para riba kada un di nan. Anto ta bisa es pa kuminsá e movementu aki i promé ku bini, primero ku Hesus bini, sorry, Dios lo manda e último yobida pa terminá e obra. A mir'é? Dus mesun kos ku den e tempu dje apòstelnan, promé yobida, despues nos ta kòrda Esteban a prediká, despues huisio, mihó bisa, grasia kaba pa e pueblo di Israel, asina tambe ta tuma lugá. Nos tin ku risibí e promé, despues nèt pa ora grasia ta bai kaba, nos ta risibí e último yobida. Oke. Awor ban kompará esaki. Nos ta bai kue Joel dos, bintitres te bintikuater, e ta bai ta riba pantaya, i Hechosnan dos, pa nos hasi un komparashon. Beibel ta papia di e promé i tambe di e último yobida. Oke, ban wak Joel dos, bintitres i bintikuater. Ken por lesa e? Asina regosihá, o yunan di Sion, i sea kontentu den Señor, boso Dios, pasobra El a duna boso e promé yobida pa hustisia, i El a basha awaseru pa boso, tantu e awaseru di hèrfst komo esun di primavera, manera ántes. Sí, sí. I e plenchinan di bati maishi lo ta yen di maishi, i e barinan lo basha over di biña nobo i zeta. Amen. Ok, ok. Dus Joel a papia esaki hopi añanan promé ku e apòstelnan kera ni sikiera nanse mé. Ok, awor nos a bai unu, anto e apòstelnan ta kontinuá ku e obra. Ta bisa, i ora e dia di Pentekostes a yega, ok, e ta bisa nan tur tabata huntu na un lugá, manera mi a bis'é awor, di repente bin un sonido for di shelu manera un bientu violento i fuerte i esaki yena henter e kas kaminda nan tabata sintá, i nan tur a mira loke tabata parse lenga di kandela. Kualnan a separá for di otro, a bai para riba kada un di nan, i nan tur a wòrdu yená ku Spiritu Santu i a kuminsá papia den otro lenganan, manera e papia. Oké, de Spiritu Santu a baha, nan a kuminsá prediká, nan a risibí e promé yobida. Oké, awor, boso dikon tabata e promé yobida? Ken por bisa mi dikon tabata promé yobida? So hende lo hasi bo un pregunta, unda bo ba sali ku te promé yobida? Kua e pregunta tabata ta? Kon nos por sa ku e te promé yobida? E e lo dos akinan. Sombra, e Spiritu Santu a baha to? Ok, el a baha, pero el a baha promé? No. Ok, en baha promé. A mire? Dus eigenlijk esei te pregunta i esei te contesta bon. So Jesus mester a bai, cuando se studia esei de les, e dos les pasá, e mester a bai promé, Santu. P'esei di, mi no ta bai laga boso manera huérfano, sino mi ta duna boso un otro konsolador. No mir'é? Pa e ta ku boso i pa e keda ku boso, anto den dje pa e keda den boso. Papia promé di profeta Joel. Awor Pedro ta quote e Joel. E ta bisa, i lo sosodé, awor wak awor, e ta bisa, i lo sosodé den e último dianan, Dios ta bisa, ku lo mi basha mi spiritu riba entero humanidat, i boso yu hòmbernan i boso yu muhénan lo profetisá, i boso hóbennan lo mira vishonnan, i boso ansiano lo soña soñonan. Awor wak awor. Laat mi hasi pregunta sigui, kiko ta e verschil, ban analisá ku mi awor, kiko ta e verschil entre Hechosnan, sorry, Joel dos, tin un verschil chikitu entre Joel dos i Hechosnan dos djeshete. Ban wak e, ban analis'é. Ok? E ta bisa, I lo sosodé despues di esaki, ku lo mi basha mi spiritu riba henter humanidat. Ok? I boso yu hòmbernan i yu muhénan lo profetisá, boso ansiano lo soña, boso hóbennan lo mira vishon. Así ta Joel dos, 28. Ok, Hechosnan dos awor, ken por lesa? Nos bole wak pa nos wak e verschil. Dios ta bisa ku lo mi basha di mi spiritu riba henter humanidat, i boso yu hòmbernan i boso yu muhénan lo profetisá, i boso hóbennan lo mira vishonnan, i boso ansianonan lo soña soñonan. Amèn. Ok, awor te akinan e parse men kono. Awor mi ta kohe e versíkulo kompleto. Bo a mira? Kiko a bin a seka awor? Den e último dianan. Ya, a mira? Ke men, den 28 di Joel 2, en ta usa e palabra den e último dianan. Spiritu Santu a baha promé yobida, nan a kuminsá papia den lenga, prediká. Pero Pedro a bisa despues ku nan ya nan a kuminsá prediká den otro lenga ku tur eseinan, el a kou Joel dos 28, pa kiko awor, pa ki tempu? Ya, e último dianan. Nan a mir'é? Dus e ta referí e ora na kiko awor? Hm? Na e último yobida ku mester bini. A mira? Dus e ta kue e ora ei bisa den e último dianan. Ok, wak awor. Pues riba un base individual nos mester risibí e promé yobida. Individual. Ok? Pero e pregunta ta, kon mi ta hasi risibí esaki? Anto e ta bisa, Solamente esnan ku ta teme Dios i haña viktoria riba piká lo risibí e promé yobida. E mensahe di e promé angel, Revelashon 14, 6 i versíkulo 7, ok, e promé angel, ok, pues e promé yobida esta e Spiritu Santu. Awor lo bo puntra Steven, unda bo a sali ku ta esnan ku haña viktoria riba piká lo risibí e promé yobida? Bo ta kòrda nos a kaba nos a lesa den komienso Mateo 24, 14? Kon e evangelio lo wòrdu prediká na tur nashon? Lenga, tribu, pueblo. Kon? Mateo 24, 14. Komo un Testimonio. Juist. Como un testimonio. Awo, un hende cu ta cana dal abou, ke tu bai, e por a cana dal abou, pero awo cu Spiritu Santo a baha riba dje, ainda den meun condicion, bo ta kere e por predica como testimonio? Ki rumannan mi ta pensa? Nunca. No, su vida mester ta un testimonio. Bo mester. P'esei wak, den e promé yobida, kiko Pedro a bisa e hendenan? Ban kuminé Hechosnan dos. Kiko Pedro a bisa e hende den e promé yobida? El a bisa nan tin ku risibí e Spiritu Santu esta e promé yobida. Oke, versíkulo 37 i 38. Tin ruman ku ke les'é pa nos? Hechosnan dos, 37, 38. Sorry, ki teksto? Uh, sí, Hechos 2, versículo 37 te 38. Um, e E ta bisa, Awor, ora nan a tende esaki, nan a wòrdu konmoví te den profundidat di nan kurason i a puntra Pedro i e otro apòstelnan, Rumannan, kiko nos mester hasi? I Pedro a kontestá nan, Repentí, i laga kada un di boso wòrdu batisá den e nòmber di Jesucristo, pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Amèn. Ok, anto wak e bisa na 39, pasobra e promesa ta pa boso. Kua promesa? Pa boso. Spiritu Santu. E Spiritu Santu. Laat mi djis wak si mi por nabe. Djis tene bo man einan, na Hechos. Nabe pida kaminda e ta bisa dje promesa. Ya nos ta konfirm'é, ok, pa kualke duda ku lanta bo ta bisa na ta Beibel aki, ok? Nos ta kontestá, kita tur duda. Mateo, Lukas 24, despues nos ta bai bèk Hechos 2. Lukas 24, 49. Sí? Tur ruman ku ta les'é? Ya nos ta kita tur tur duda ku por lanta. Lukas 24. 24. Oké, 24, 49. Sí, dale numa. I mira, mi ta manda e promesa di mi Tata riba boso, ma boso mester keda den e stat di Jerusalèm te ora boso wòrdu ariba. Amèn. Juist, bo mira e promesa di Tata. Oké. Awor, nos ta ta na Hechos 2, laga nos djis kue Hechos 1, 8. A nos ta wak kiko e promesa ta. Se la bisa awor den Lucas, pero en bisa ta kiko e promesa ta precies. Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm i na henter Hudea i Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. Ta mir'é? Dus boso lo risibí e poder, e promesa di Spiritu Santu. Versíkulo kuater, ku e awor tambe. Di e mesun Echo unu? Sí. I ora ku e tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu aki, No bai for di Jerusalèm, ma spera riba e promesa di e Tata ku boso a tende di mi papia di dje. Bo a mir'é? Dus e promesa ta nada mas i nada ménos ku e Spiritu Santu. Oké, ban bèk Echo. Anto awor ba lesa te lema ku no ba lesa hoy 37, 38. Ok, anto debe si boso lo ricibi e don di Spiritu Santo. Ok, anto yo rima lesa 39, pasobra e promesa, este Spiritu Santo, ta pa boso i pa boso yunan i pa tur ku ta leu, pa tur esnan ku Señor nos Dios lo yama serka dje. Ke men Spiritu Santo ta pa tur ku bini. Tur ku apsita Kristu lo risibí e Spiritu Santu. Awor, e hende mester risibí e Spiritu Santu, so otro manera e no por bira kristian. No tin bida kristian sin Spiritu Santu. E no ta bai, e no por, bo no por hale, bo mester dje. Ok. Dus e ora ei, mi rumannan, Den versíkulo 38 ku bo a lesa awor, Wenny, el a bisa, Repentí, pa boso por wòrdu boutisá den nòmber di Jesucristo pa risibí pordon di kiko? Di boso pikánan. Dus pordon di boso pikánan. Dus e hende mester haña pordon di piká. Ta bèrdat? Sí. Juist. Dus ta hopi importante. Dus presei e promé angel, of mihó bisa, e e derame, e promé yobida, eigenlijk ta prepará nos, ta duna nos riba piká. Pordoná nos, pordoná nos, anto finalmente duna nos e poder pa biba komo yunan di Dios. Pasobra tantu bal bo haña pordon, i un sekonde despues bo ta den un piká. Ta klòp, tòg? Ok. Ban wak awor, pasobra nos a lesa awor e promé e e e e e Spiritu Santu ta duna poder, tòg? Ok. Ban wak den Juan un ratu aki. Rápidamente, Juan kapítulo 1. Tuma mi ora. Ok. Juan kapítulo 1, laat me wak si ta versíkulo, sí, versíkulo 12. Ken bo dale? Juan 1, 12. Ta lesa? Sí. Ma tur esnan ku a risibié, na nan el a duna e derecho pa bira yunan di Dios, esnan ku ta kere. den su nomber. Amen. Anto bo sa ku ta bis'é na ingles? Na nan el a duna kiko? Poder pa bira yu di Dios. Screen, pero les'é den James despues. Na nan el a duna poder pa bira yu di Dios. Como e Spiritu Santu ta empoderá nos, ta duna nos victoria riba caso di con nos mester bira un testimonio bibu, toch? Ok, wak awo. Awo, ta bisa e ora ei pasobra nos a lesa hoy, solamente esnan cu ta teme Dios y haña victoria ricibi e prome bida. Ok, tin algun hende ta bisa mi, pero Steven, dame un texto clave, bo a splica e bon, pero ainda mi no ta convenci. Anto ora nos ta bay den Jeremias 5, versiculo 23 te 24, y nos ta cabi convence esnan cu ta duda. Ok, e ta bisa, Ma e pueblo aki tin curason obstina y rebelde. Con e pueblo ta? Obstina y rebelde. Ki nan a haci? Nan a desvia y a coge mal caminda, nan caminda bay. Anto e bisa, Tampoco, versiculo 24, nan no ta bisa den nan curason. Ki nan no ta bisa? Awor, laga nos kico? Teme Señor nos Dios. A mire? Kende ta manda awaseru na su tempu, tantu e awaseru di herfst komo e esun di primavera. Primavera. Kende ta wara pa E siman tipo, e simianan stimpulas. E siman. Bo mir'é? Dus, kina no ta bisa den nan kurason? Kina no ta bisa? Nan no ta teme Señor. Nan no ta teme Señor. P'esei, kiko Dios no por hasi? E no por manda e awaseru na su tempu, tantu e awaseru di herfst komo esun di primavera. Dus e promé i e último nan no por hañ'é. Dikon? Pasobra nan no ta teme Señor. Kiko e promé angel ta bisa? Versíkulo Gloria. Juist. Juist pa teme Dios i dun'é gloria, debí ku e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Dikon pasobra teme Dios ta importante pa risibí e promé yobida? Kei, tremendo! Pues, esnan ku no ta teme Dios, al kontrali, e ora ei di esnan ku sí ta tem'é i risibí e yobida promé, Esnan ku no ta teme Dios no por risibí e yobida aki, pero esnan ku sí ta teme Señor lo risibié. Pues, promé ku e marka di e bestia, e pueblo di Dios mester por risibí e promé yobida, preparando pa e último yobida, di kual ta den e mensahe di e tres angelnan. Pasobra dikon? Kontrali na esei lo bo risibí e spiritu di e antikristu, esta, e marka dje bestia. Wak, hopi hende, hopi kristian, la'a mi pone asinki, adventista òf tur ku ta kere ku e marka di e bestia ta e e e sabat falsu, ok, e tin di haber ku adorashon. Anto tur esnan ku ta kere esei wèl ta masha bon ku nan ta kere, pasobra ta un bèrdat e ta, pero si bo no risibí e promé yobida, bo no por haña e último i konsekuentemente kilo bo haña al final? Kilo bo E haña? marka dje bestia. E marka dje bestia ke men ku tur bo saber ku lei dominikal ku djadumingu ku kiko tur e konai, si bo no pasa e promé eksperensia drentando e di dos, final bo ta bin kai na lado di esnan ku ta risibí e marka dje bestia. E kos hopi tristu, berdad? Anto p'esei awe e enemigu no ke pa nos bai den e studio aki. Dikon? Pasobra e sa ku esaki lo prepará nos pa pasa pa nos pasa den e tèst aki ku éksito. Bo a mir'é? Laga nos wak un ratu. Revelashon diesinku. Pasobra Revelashon diesinku ta mustra bo e grupo ku lo pasa ku éksito. Anto e ta bisa bo tambe ku viktoria. Ban wak e Revelashon diesinku. Versíkulo dos. Ban wak e palabra. So nos ta kue awor viktoria, tòg? Riba piká? Ok. Ban wak e awor. Revelashon diesinku, dos. Ken por lesa? I mi a mira loke tabata parse un laman di glas mes Mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia, i riba su imágen, i riba pará riba e laman di glas, ku arpanan ku Dios a duna nan. Ok, dus nan a sali viktorioso riba e bestia, riba su imágen. Awor, tin hende bisa mi, pero Steven, mi no ta kere ainda ku e bestia aki, e e viktoria aki, ta viktoria riba piká. Awor, laat mi bisa bo, sa kon yama e hòmber aki? Sa kon yama e hòmber aki? E hòmber di piká. Atei, danki Biro Margenis. E hòmber di, djis ku e teksto ei pa mi Biro Margenis, Tesolisensenan dos Tesolisensia. Ok? Pero e bisa bo victorioso riba e bestia, anto e ora e ta bisa bo tambe kiko e bestia ta. Ba mir'é? Kiko e bestia ta? Ok, e ta yam'é na 2 Tesalonicensenan 2, a mi mira e ta na versículo 3. Sí. Ok, e ta bisa, no laga niun hende gaña bo. Ningun. Pasobra dia ei no bin promé ku e kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di pèrdishon. Ok, ke men nos lo beña viktoria riba e hòmber aki, pero e hòmber aki ta e hòmber di piká. Bo a mira ku nos mester ta kontrali na e hòmber di piká? Pasobra si Tur nos loke ku hòmber ta imponé ta kontra e boluntat di Dios. Tur loke ke ta pone ta transgreshon di lei. Korekto. Ke men nos mester ta di akuerdo ku e lei, nos mester ta den santidat. Di otro palabra, nos mester no mester ta praktikando loke e hòmber ki ta praktiká. Bo a mir'é? Loke e hòmber mester yega na tin kiko? Viktoria riba piká, ta p'esei bisa bo esnan ku ta teme Señor, ta nan lo risibí e promé yobida, ku ta e yobida di hustisia, nos a studi'é, i e yobida último ku ta yuda pa e kosecha. Oke, laga nos sigui avansá un tiki mas. E ta bisa, oke, laga nos ban wak yori den e mensahe di e tres angel, na kabamentu, ora e kaba di menshoná di tres angel, e ta bini splikando kiko e mensahe aki ta hasi, al final. Ke ta hasi? Ken por les'é? Revelashon 14, 15 te 16. I un otro angel a sali for di e tèmpel, gritando na bos haltu na esun ku tabata sintá riba e nubia, Zwai bo sekel i kosechá, pasobra e ora di kosecha a yega, pasobra e kosecha di tera ta hechu. I esun ku tabata sintá riba e nubia a zwai su sekel over di tera, i tera a wòrdu kosechá. Amèn. Tremendo! Ke men, si nos bai bèk un ratu, rumannan, ki ora e kosecha ta bin? Despues di kua? E promé o e último? E di tres. E último. Sí, a mir'é? Pasobra nos ta kòrda nos a studi'é, ata e kunukero, kiko e kunukero tin? Aki. Santiago 5 i 7, P'esei tene pasenshi, rumannan, te na e binida di Señor. Ata e kunukero ta spera e produkto di e tera, teniendo pasenshi kuné te ora e haña e awaseru trempan i lat. A mir'é? Anto den e Deuteron den Joel e ta bisa bo, I e planchinan di bati maishi lo yen lo lo ta yen di maishi, i e barinan lo ta basha over di biña nobo i zeta. Bo a mira ei? Dus na final di e e ultimo yobida lo bin kiko? E kosecha. Dus e promé angel, nos a mira e kaba, ta duna e e promé yobida, Mensahe dje promé angel, anto finalmente e ta bai hiba na e último, nos sabi ku ta e di kuater angel, ta e último, e di kuater angel, ku ta bai hiba e ora ei na e kosecha. Kon bin nos sa ku ta e di kuater angel? Pasobra e di kuater angel ta pone e yamada final, e e nan ta yam'el the loud cry. Nos ta tende di dje, tòg? E fuerte pregon. Sí. Juist. Ke mei di kuater angel ta esun ku ta bisa, Sali fo'i Babilonia, pa bo no partisipá di su pikánan i risibí di kiko? E Di su plaganan. plaganan. Kua plaga? E shete último plaganan ku ta bin kai riba Babilonia. Ta p'esei e ta yama último bia pa sali, pero den e yamada ei e tin ku duna e su sirbidónan poder. pa nan por cabe haci ultimo yamada pa e ora ei finalmente Dios cera gracia. Steven, mi por puntra algo? Sí. Mi sa cu esey no ta parti awor, dicen cortico cay. E lo ta, e lo ta global ta cierto parti? Paso si tur awa na mundo bira sanger, con e yunan di Dios ta si sobrevivi? Ok. Mi por duna bo djis un, ya, tin un versículo tambe ku nos tur sa dje. E hustu su pan i su awa ta sigurá. Nos por ku ehèmpel di Elías. Dios ora ta tin sekura, nos ta kòrda Promé Reinan kapítulo 17, ora ta tin sekura, Elías ta tin awa. Kmen Dios ta provee pa su yunan. Ok, den e tempu einan, pero e ta siña bo si, ora nos yega einan bo ta mira e no ta kai tur kaminda mesun kos. Kmen e no ta, ok, e hagel ta kai rònt henter mundu. No global. Sí, juist. Mire? No, natuurlijk. Juist. Pero nos ta bay, nos ta bay kue ku evidencia bíblico y tambe spiritu profecia ora nos yega dje leve. Ok, danki. Juist. So ya, nos gusta proba tu ku Bijbel y spiritu profecia. Dus eh, nos sigue, nos sigue. E ta bisa ori den e vers ke mesa kita comprendibel, rumannan, ku despues di e di tres angel, aki na ta menciona e cosecha. Ok? Pero nos sabe ku te e di kuater angel ta bin kaba di sera henter asuntu, ku ta bin ku e loud cry, ku ta bin ku e ultimo yobida pa kaba di sera, kaba di seya. Berdat? Ok. Awor, den versíkulo 7, dus e promé angel, nos a bisa e kaba, ta menshoná teme Dios i dun'é gloria, nos ta kòrda? Dus teme Dios ta prepará e ora ei, esnan ku ta haña viktoria riba piká, ta prepará pa e promé yobida, ok? Pasobra e promé angel ta produsí e awaseru trempan. Ok, wak awor mi ta pone nan ban di otro. Bo mir'é, Jeremias 5, 24, Teme Señor, awaseru na su tempu. Revelashon 14, 7, Teme Dios. E ta yama pa teme Dios. Na bos altu, teme Dios. Ke meta duna nos e eksperensia di e promé yobida. Bo ta kòrda ke hermano White a bisa? Anto esei ta den un otro lès lo mi tres'é. Ku e mensahe di e tres angelnan, kiko e hermano White a bisa e mensahe di e tres angelnan ta? Hustisia, pa medio di fe. Korekto. Hustisia, pa medio di Sí, a manera hermano a bis'é mes. El a bisa ta e mensahe hustifikashon pa medio di fe. Ok? Dus nos ta komprendé awor dikon hermano White a bis'é ku ku no ta gewoon pará la tira, pero dikon el a bis'é pasobra en bèrdat Beibel mes ta mustra nos ku e promé angel ta produsí e yobida trempan. Ta mir'é? Anto p'esei mes e yobida trempan ta e mensahe di hustisia, ta e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Bo a mir'é? Importante e mensahe di e tren wak. E e awak den otro lès lo mi kue. Hermano, bo sa ke hermano bai ta bisa bo? Hopi hende ta prediká e mensahe di e tres sanger pero nan no a komprondé. A mir'é? Pasobra nan ta pasa lié lié bai, anto nan ta djis focus riba e e e sabat di e promé angel, anto despues nan ta bula bai ku Babilonia kai, etcetera, e plaga, that's it. Mensahe di tres angel a terminá. Pero e ta Ruman bisa, por Ablief? Ruman por a splika e hustifikashon pa medio di fe un tiki mas amplio? Sí, esei lo mi splik'é den esun ku ta bin siguiente. Pasobra mi Ok, dan. kompará e ora e promé yobida, a mi mustra ku e ta mesun kos ku hustifikashon pa medio di fe, ku Beibel tin rason i spiritu profesia tin rason. Mi ta bai mustr'el pa bo mira e eksperensia e ora ei di esnan ku lo haña viktoria riba piká. Ok. E ta sigui bisa, e siguiente les ta hopi importante, esaki ta prepará pa e siguiente. E ta bisa, pues e promé yobida ta viktoria riba piká. Anke hopi hende no ta kere ku esaki ta posibel, pero Beibel ta bisa ku ta posibel. Ami sí ta kere. Awel sí, mi tambe. Wak. Amen. Laat nos pone asina aki. Si mi no haña viktoria riba piká, no ta nifiká ku Beibel ta robes i no ta nifiká ku Hesus no tin poder. Nifiká ku ama faya ora. Juist. Kon bin mi no alkansá e promesa di Dios? Mire? Ta e e fout no ta sinta na Hesus, e fout ta sinta na mi. Ok. Dus e ta bisa e ora ei, mensahe ta bon bon, ta nos ta esun ku ta fout, ta nos tin bai wak unu sa faya pidi Dios yuda no, yudansa. E ta bisa e ora dus viktoria riba piká ta kontrali di esei nos no por risibí esaki. Nos ta mira Jeremias sinku 25, ok. Nos no por haña e promé yobida si nos no haña viktoria, pues nos tin ku haña viktoria riba piká. Kada piká, i esei ta e promé yobida. Awor nos ta kòrda, sin mi bai, sin, sin bai nan, nos ta kòrda Ezekiel nuebe, ken ta esnan ku haña e seyo? Ken haña e seyo? Ken haña e seyo Ezekiel Nan ku nuebe? ta sklama. Juist. Kontra e abominashonnan ku ta ta pasa den Israel. Korekto. No mir'é, mer Génesis a bisa mes. Dus, esnan ku tabata kontra di e abominashonnan, kontra piká den Israel, ta nan a haña e seyo di Dios. No mir'é? Awor, tur esnan ku ta bisa, Ai, nos ta keda peka te ora Hesus bin, piká, ai, ta koi ta menselijk, kiko, kiko, kiko nan, nan niun no haña e seyo. No mir'é? Ok, mas evidensia. Dus Jeremias 5, 25, e ta bisa, Boso inikidatnan a kambia tur e kosnan aki, i boso pikánan a stroba boso di haña loke ta bon. Bo a mir'é? Ta piká ta stroba di haña loke ta bon. Kiko ta bon den e kaso aki? Jeremias 24, 5, 24, ke ta? E awaseru. Bo a mir'é? Ta versíkulo 25 mi a lesa akinan. A teki? Jeremias 5, 25, ku ta bin despues di Jeremias 5, 24. E subject, e tema tabata ta e awaseru. Ku esnan ku no ta teme Señor no ta haña, anto anto einan ta sigui bisa bo, dus piká ta stroba hende di haña awaseru. Nos a mira? Anto Proverbio 8 13 ta bisa, E temor di Señor ta pa odia maldat, odia piká. Ma mire, the fear of the Lord is to hate evil, hate sin. Ma mira wo ku ta viktoria mes nos tin ku haña, no ta otro ko. Anto logis, bo no por haña riba bo mes. Si no bo tin ku hañ'é pa medio di e poder. Bo a mira dikon e disipelnan mester haña e poder di Spiritu Santu? Amen. Nan por hasi e otro, pasobra dikon? Wak, ora ku magina bo, Pedro nan ke ta prediká. Un hòmber delante bisa, Ai Pedro, bo mi a kaba di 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 kue un kos den kura hende. Bo sa ke ku ke mensahe ku nan ta prediká? Down e kompleto. Bo mira ei? Pero nan mester haña viktoria por e mensahe sali, e mensahe sali ku poder. Ok, Jeremias 5 un, ken por lese? Ban wak e kondishon di e pueblo, ban wak, ken por lese? Ah, mi, mi ta lese. Ok. Kana pariba pabou den e kayanan di Jerusalem. Ok. Observá awor i tuma nota. Yes. I buska riba su plenchinan si bo por haña un hende, si tin sikiera un ku ta hasi hustisia, ku ta buska bèrdat, E ora ei lo mi pordon'é. Ok. Ke men di, ke men Jeremias por a haña un? Nunka. Sikiera un, e haña niun. Esei ta, Niun. bo ta kòrda ta menko ku Abraham, Dios a bis'é tene ki, mi ta bai destruí Sodoma. Adam di bon, pero dikon? Ok, si tin sinkuenta hustu, no, kore in sinku, no, keda baba 20, no. E e, Señor, m'a komprendé bo kaba. A comprende cu ya, e ta asina mete un bai. Ma mire, ni sikiera un. Dus esey ta e condicion di Jerusalem den e tempo ey, p'esey yo bida no por a baha. Wak awo. Wak awo. E ta bisa den e mesun Jeremias, nos ta resa unu, awor nos ta resa versiculo dos. E ta i maske nan a bisa, maske nan bisa, wak awo, manera Señor ta biba, Siguramente ta huramentu falsu nan ta hasi. A mir'é? Dus wak ta parse ku nan ta teme Dios. Ta parse ku nan ta ok ku Dios, ta parse ku ya nan ta kanando bon, pero ki nan tin? E aparensia di religiosidat. Dios ta bisa den 2 Timoteo 3:5, nan tin aparensia di religioso. Ok? Nan ta ninga su poder, sí. E ta bisa, Isaías 4:1, nan ke solamente su nòmber, nada mas. Ok? Nan paña, bistí, nan mes ta atendé kuné, te nòmber so nan ke. Mateo 5:17, ki nan ta hasi? Honr'é ku nan lepnan, ok? Ma kurason mes ta leu for di Dios. Den un kondishon asini, spiritu di Dios no por baha. Ok? Stephen, Sí. tin un ruman a buta den e tekst, el a puntra, òf el a, e ta bisa, Ma kere ta e 144 milnan ta haña e promé yobida. Ok. Promé, um, e 144. What about um, wak, laat me pone asinki. Un cristian, ami of abo, a ricibi e promé yobida, no ricibi e Spiritu Santo. Kiko nos ta, ki, ki, bo ta kere nos paña victoria? Den nos bida na riba kualke kos lucha No. kuné? No. Nos no por haña toch? Wak, laat mi daba un ehempel. Ban ku mi den Hechos 9. Hechos 9? Hechos, Hechos, nee wak. Si mi dirá ta Hechos 19. Nee wak, rápidamente. Mi ta daba un ehempel. Ku, ku, um, kua tabata e bautismo di Juan? Ki tabata e bautismo di Juan? Awa, Juan ta bautisá ku awa. Juist, juist. Bautismo di repentimentu. Juist, korekto. O, akabo. Den Hechos 19 mi kier sa ta. Sí, versíkulo 1 te ku 5 nei. Kaminda Pablo ta bisa nan ku nan a risibí Spiritu Santu? Korekto, pa nan risibí, sí. Ja, versíkulo 2. Juist, wak e ta bisa. El a bisa nan, Boso a risibí Spiritu Santu pregunta. Boso a risibí Spiritu Santu ora boso a kere? Ki nan a bisa? I nan a bis'é, No, nin tende nos no a tende ku tin un Spiritu Santu. Bo a akabó? Pero awe si ami ku bo tur, nos tur sa ku tin Spiritu Santu. Nos tur sa ku nos tin ku risibié. Pero okey, ki pa, ki, ke el a sigui bisa? El a bisa, Den kiko boso a wòrdu boutisá? Pues, Pablo ta bisa, bon, un di hende nan ke sa, ta, ta, boso a boutisá, boso no tin Spiritu Santu. Despues di ku nan wak. Na, i nan a bis'é ta den e boutismo di Juan nos a boutisá. Pablo a bisa den aki, Juan ta boutisá boso ku boutismo di repentimentu, bisando e pueblo pa kere den esun ku lo bin despues dje, esta den Hesus, i ora nan a tende esaki ki nan a wòrdu, ki a pasa ku nan? Nan a wòrdu batisá den e nòmber di Hesus, i despues Pablo a pone man riba nan, ki nan a risibí? Bo a mira ki nan a risibí? Spiritu Santu. Amen. Kada kreyente mester risibí e Spiritu Santu. De paso, um, Steven, e 5.000 ta cristianan ku a risibí e promé yobida Juist. ta bai biba na finalis. Ta cristianan ku a risibí e promé yobida i nan lo risibí e yubia tardia pa asina nan um, prediká e mensahe a gran bos ku e poder di Spiritu Santu. Ta nan ta 144.000. Sí, juist. Pa pasa eigenlijk den eksperensia di e promé angel kap. Korekto. Pasobra dikon? Dikon nan a pasa? Laga nos konfirm'é. Pasobra Revelashon 14, unu ta splika nos ku nan tin e promé yobida. Ban wak den Revelashon 14, unu. Ban wak. Nos tin e? Ken por les'é? Mi a wak, i ata e lamchi tabata ta pará riba Seru Sion, i huntu kuné 144.000 ku tabata tin su nòmber i e nòmber di su tata skirbí na nan frenta. Bo mir'é? Ta pasobra nan tin e nòmber ei, oke, e nòmber ei ta bisa ku nan a risibí e promé yobida. Boso ta, bo ta kòrda kiko e dia sin ki ta sirbidó di Hesus tanto? Bo ta kòrda e, e versíkulo ei? Ta sirbidó di piká ta no, tòg? Wak. Juist, wara mi ta bai, mi ta bai ku e versíkulo aki pa mi konfirmá. Ku e nòmber dje Tata ei ta viktoria riba promé yobida. Wak. Di Ezekiel 33, mi no ta bai les'é, 30 te ku 33, djis not'ele pa bo mira, esaki tambe ta ta e kondishon di e pueblo, skucha e palabra di Dios, pero nan no ta hasié. Mira e versíkulo akinan na bèrdè, ma nan no ta pone nan na práktika. Nan ta djis skuch'é, pero nan ta hasi nada kuné. Oke, wak awor. Kiko e lidernan, so mi ta bin bèk riba e 144,000, ok, kiko e lidernan, profetanan tabata hasi? Jeremias 5:30. Un kos spantoso i horibel. Kiko? A sosodé den e tera. Pero ki nan tabata hasi? E profetanan tabata profetisá ku engaño, e saserdotenan tabata goberná manera nan tabata haña ta bon, i kiko e pueblo tabata hasi? Hm? Ki tabata e kondishon? Ta gusta. Nan gusta. Bo a mira? O no, Nela? Nan tabata gusta, ma kiko boso lo hasi na fin di esaki? Wak, e pueblo, e, e lidernan, nan tabata e lidernan, e profetanan no tabata siña e pueblo nada. Nan tabata gewoon duna motivational speaking, ke men di, ah, djis kopa tene bo bon, pa bo bai kas, ok, un tiki alivio, ok, pero no ta tin viktoria riba piká ta wòrdu prediká dor dje profeta i e saserdotenan aki. Pasobra nan mes tabata den piká. Ta p'esei nan no por a predik'é, anto e pueblo ku tabata gusta e ko'i, gusta piká, a bisa, Oke, laga nan sigui numa. Pasobra dikon? Dos Timoteo kuater tres, Pasobra e tempu lo bin ku nan lo no soportá e doktrina sano mas. Bo a mir'é? Ma al kontrario, pa satisfá nan mes deseonan. Bo a mir'é? Kiko e deseonan ta? E tent, e, e tentashonnan ta hiba, ta di akuerdo ku nan deseonan, anto e tentashon ta hiba na piká. Ku men di otro palabra, nan tabata stima piká. Na mi konfirmá bo. Santiago, kapítulo unu. Nos bai rápidamente. Santiago unu, versíkulo dieskuater i diesinku. Wak awor. Ma kada un ta wòrdu tentá ora e wòrdu atrasí, atraí i sedusí dor di su mes pashon. Anto ora pashon konsibí, ke ta duna lus? Na kiko ta duna lus? Piká. Na piká. Bo a mir'é? Dus e pueblo tabata stima piká. Jeremias sintu nan tabata gusta e koi. Anto ki nan ta hasi? Akumulá pa nan mes siñadónan, ok? Hende pa bin bisa nan, Ai no, rumannan, nos e koi ta te ora Hesus bin nos ta haña viktoria. Nan tur ta bisa, Ah, alivio, laat mi sigui hasi di piká numa. A mir'é? Pasobra mi tin no di vense, mi ta sigui den mi ko. Anto e ta bisa e rei, nan a akumulá e siñadónan ei, pastor, lidernan. Peka Hesus mes, ora e bin e ta laba bosnan. Bisa nan loke nan orea ke kishiki ke tende, i lo bira nan orea for di e bèrdat, mir'é, pa un fábula. Pues, loke diabel ke pa no tin testimonio, Mateo 24, 14, debí ku un hende den piká no por ta un testimonio pa e mundu. Mir'é? I p'esei, diabel ta tene e hendenan den piká, tantu riba nivel individual komo na nivel di iglesia, ekles, sí, siñando komo doktrina preseptonan di hende, e versíkulo, i tambe siñando ku nos no por tin viktoria riba piká òf kualke piká konosí den nos bidanan. Pues diabel su ophetivo ta pa mantené nos den piká asina ku nos no tin un testimonio. Kòrda bon, rumannan, un hende den piká ta un hende ketu. Ta mir'é? Bo bo a ripará ku ora bo hasi algu ku ta malu, ami òf abo hasi algu robes, bo ta mira ku ni resa nos ni gana ni resa. Hasi orashon. Asina mes. Bo mir'é? Pa bo tin ni gana di bin igles ku nan bira bisa bo, Amo Steven, bo por bo por tene lès esaki skol? Mi ta bula pipa. No, laga Argenis ten'é. Bo mir'é? Pasobra mi ta sinti mi apto. A mir'é pa para dilanti. Mi dice, no, ami por para dilanti. A mir'é, mi ta bai den detayes ke hende, pero mi dice, no, laga, laga, laga Nela tene les. Pasobra ami no ta sinti, a mir'é, piká ta separá nos fo'i Dios. Isaías 59, i Génesis kapítulo 3. Wak awo. E ta bisa den Proverbios 5, 23, His own iniquity, dus su mes inikidatnan lo kapturá e malbado i lo keda gará e buye su piká. Ah, asina mi a pone banda di dje Lucas 13, 16, Satanas a tin e muhé gará pa diesocho aña den kiko? E kabuyanan di piká. Ta Hesus so pa lòs e. Esei ta e promé yobida. Hesus ta lòs nos for di muhé di awor padilanti bai i no peka mas. Mira, Hesus a kibra e yugo ei dje enemigu. Awor, Beibel ta bisa nos ku Dios lo manda Elias promé ku e fin. Malakias, mi tin un djis speed up un tiki, so mi ora ta bayendo. Ok, Malakias 4, 5 te ku 6, e lo manda profeta Elias promé ku e gran dia i teribel di Señor. Dus, na mi djis bula un tiki. Ok, Elias, dus, di otro palabra, e um, eksperensia di Elias, Lo bolbe den e último tempu. Kua ta e eksperensia di Elias? Laga nos resé. Ken por lesé? Promé Reinan, ok, un bek mi tin un rònt af. Promé Reinan djeshete unu. Ken por resé? I awor Elias, un di e ku tabata biba temporalmente na Galaad, a bisa Akab, Dilanti di kende mi ta pará, seguramente lo no tin ni serena ni awaseru e añanan aki, si no ta pa medio di mi palabra. Ok. Amen. Nin a um, um, awaseru, ni se, nin awaseru pa medio di mi palabra. Señor a bis'é, el a rei Akab, ok? Dus di otro palabra, el a hasi orashon pa awaseru, segun Santiago 5 17 ta konfirmá un Rei 17 un, ku awa keda un um, tres aña i mei sin kai. Sekura, hamber, di pasobra nan tabata den piká. Dus e mesun eksperensia, kòrda bon rumannan, e mesun eksperensia di Elias lo ripití den nos tempu. I mi pregunta na boso awe ta, Den e pueblo di Dios aktual tin un sekura, ha, ku ni serena ni awaseru no ta kayendo? Sí, la, lastimamente sí. Lastimamente sí. Pero nos tin ku rekonosé e kondishon, pasobra si no nos ta bisa, anto nos ta keda den e mesun kondishon, tur kos ta bon, pero ni awaseru trempan ni lat no ta kai. Anto Pero ta ora, Steven, ta ora bo, ora bo rekonosé tambe si bèrdat ku ku di un manera of otro bo tin algu ku no ta klòp, sea bo no ta bo ta hasiendo algu ku no ta klòp of wat dan ook, ta e ora i pas bo por hasi algu na dje, si no bo no por hasi nada na dje. Korekto, pasobra bo ta pensa bo ta bon, no bo mester nada, bon para, bo ta riku, ok? Pero sinembargo Dios a mira nos kondishon, e di wak, bo ta pober, siegu, miserabel i sunú. Pero mi ta konsehá bo, Cumpra seca mi oro purba pa candela. Mira e tremendo Dios ta. Dus wak awo. Te den esaki Dios ta duna nos conseho. Awo, Elias a bisa pa no tin serena ni awaceru, pa Dios por cera shelunan pa awa no yobe, pues diabel a logra pa hiba e pueblo di Dios den un condicion asina ferfero cu nan no por ricibi e prome yobida. pa nan recibi e ultimo, pues den e caso aki diablo a logra obtene victoria riba e pueblo di Dios door di para e awaceru. Pues, si diablo a logra o no cay, e pregunta ta, bo ta kere lo e hacié atrobe den e ultimo tempo aki? Ok, cora bon. Cora bon. Na nivel di iglesia e e por hacié. Abo no tin, ami cu bo no tin control, masha riba esey. Pero si nos tin control riba nos bida individual si. Ha? Bo ta bisa diablo yori den aki. Bo por par'é den den e forma general, pero den mi bida personal ami ta bai rudia. Ha mir'é? Ami como individuo, ami si su awaceru bon ta bai par'é. Ta p'esei mi ta bana rudia. Ta p'esei mi ta studia mi palabra. Ta p'esei mi ta pidi pordon. Ta p'esei mi ta bisa Dios, na mi poder pa mi por vense kualke tentashon ku enemigu bin. I bo sa ki Beibel ta bisa bo den Santiago kuater? Wak awor, ban ku mi. Santiago kuater, vers vers shete si mi ta era. Hala serka Dios. Someter boso na dje. Korekto. Bai. Santiago 4, mi bisa? Sí, Santiago 4. Shete. P'esei someté boso na Dios, Resistí diabel i e lo hui for di boso. Juist. Amen. Ocho, dale ocho tambe. Hala serka Dios i e lo hala serka boso. Limpia boso mannan, boso pekadónan, i purifiká boso kurason, boso di kurason dòbel. Juist. Ma mire, awor wak awor, e bisa, Sea afligí i lamentá i yora, laga boso harimentu kambia den yoramentu i boso goso den tristesa. Awor, Amen. humiyá boso mes den presensia di Señor, i ke lo hasi ku bo al final? Alsa boso. Alsa boso. Ke enemigu por wòrdu resistí den e nòmber di Hesus. Te mester bai. Esaki mes nos kondishon ta. 9 i 10 ta bisa eksaktamente loke ku nos tin ku hasi. Si bo mira den e pueblo di Israel durante e tempu di ekspiashon, Beibel ta bisa, ora ku e sumo saserdote ta ta hasi e obra ekspiatorio den e santuario, e pueblo eifo ta tin ku humiyá nan alma, purifiká e piká di nan alma, miéntras pa fe nan ta sigui e obra ku ta tumando lugá den e santuario. Esei ta mester nos kondishon tambe. Meditá riba loke Hesus ta hasiendo den santuario pa nos, purifikando ku e poder divino e kontaminashon ku e mundu ke mara nos den dje aki. Amen. Pasobra imaginá bo ku mi piká drenta den e santuario, anto mi ta bisa, Ai, ya m'a hiba e piká kabi den, laat mi sigui djaya banda. E ta bai. Ta mir'é? E no ta Hesus bai. no ta purifiká nada ku no a wòrdu purifiká akinan promé. Korekto, korekto. Pa medio Mi di mag fe. bisa algo? Sí, dal bai. Brodo a bisa ku nos mester ta serka Kristu Hesus pa e no para e yobida. Esei mi ta volg total. Pero brodo a menshoná promé ku esei ku diabel ta para e awa. Anto mi a bisa, ami a lesa i a komprondé ku Elías a resa na Dios pa para e awa, e awaseru di e tempu ei, ku e sekura. Ta do, ta nos pikánan ta stroba nos, ta dos diferente kos. Nos pikánan ta stroba nos di risibí e yobida di e Spiritu Santu, pero den e tempu aya ta e piká di e hendenan tambe a Elia a resa i pidi pa awaseru, letterlijk awaseru i e kosnan ei. Ta nos desishon ta pone ku Hesus ta aktua pa nos si òf no. Asina ama komprondé. Ok, eigenlijk lokual Amen. mi bisa e ta, e ta korekto, pero lokual ku mi a bisa hoy, ku mi a bisa diabel a stroba, um, logró obtené viktoria, dikon el a lo, logró obtené viktoria? So kòrda bon, e tentashon ta bin dje enemigo, no ta bin di Dios. Dus el a hiba e hendenan ku no kier obedesé Dios den e kondishon pa awa pa finalmente Elias ta tin ku resa pa para e awaseru. Pasobra wak, den um, den Promé Reinan diesseis, wak e ta bisa akinan, versíkulo Na mi kue versíkulo 30, Rei 16, 30, I Akab, yu hòmber di Omri, a hasi malu den bista di señor, mas ku tur esnan ku tabata promé kuné, i a sosodé ku no solamente el a konsiderá komo algu gewon pa kana den Jeroboam, yu hòmber di Nabat, ma pa kolmo el a kasa ku Jezebel tambe riba dje, yu muhé di Etbaal, rei di Sidionnan, i a bai sirbi Baal i a ador'é. Awor la no ta nan so, ainda ta bai, pero no tin mai ta proba e Mike abrí. Herman, djis por sere Mike na un rato. Sí. Sí. Dame djis. Ik kere ta Merlin. Mary tin. Sí, ok, thanks. Sí, nos por bay rond af, sí. Dus e ora di un banda manera hermana ta bisa, ta e hende su escoho. Pero di con mi ta bisa enemigo, bon, lógicamente finalmente ta e hende ta diabel, pasobra di di si bo ta obedece Dios o bo ta obedece enemigo. Men enemigo a hiba nan den un condicion, lógicamente ta nan a dicidi di cay den e tentacion, anto finalmente nan a po, a, finalmente e awaceru Elisa a reza pa para e awaceru. Pero te enemigo al final tabata tras di henter e copa y hiba nan den e condicion ey. Esey ta locual cu mi ke men den e background, mi yo bisa asini, al final te enemigo ta tenta. Ma, manera hermano ta bisa si, ta hende ta tuma decision si. Anto Dios tin e palabra final, manera hermano ta bisa. Dus, Dios a sòru pa ta tin un remanente. A mire? E remanente si finalmente a sigui den e caminda di Dios. Dus, no ta delaste un hende. Elias si tabata fiel. Pero e pueblo tambe a sigui den e picanan di adoracion di Baal kesey. Esey mi tabata ke men mas bon. Locual cu hermano a bisa. Ok, ban clausura aki nan, pasobra jammer mi no a caba e tema. Hopi cu explica, pero nos ta, nos ta sigui e otro siman, anto drenta hustificacion, manera mi a bisa e ora. Pues, E eksperensia di Elias lo wòrdu ripití, kaminda shelu lo wòrdu será ku e pueblo ta keda den kondishon kaminda no tin poder di e Spiritu Santu. Ripití i ta ripití. Dus, dikon a manda ni serena ni awaseru? Ok, laat ons lees esaki pa nos sera akinan. Tene ku Deuteronomio ku engañá wòrdu i boso bira bai i sirbi. Sino, e rabia di Señor lo sende sende kontra boso, i kiko lo e hasi? Lo e selunan. Asina lo no tin awaseru, ni tera lo no duna su fruta, i boso lo peresé mesora for di e bon tera ku Señor ta duna boso. Ta nifiká, Elías por a hasi orashon, pero ta ken realmente sera shelu? Dios. Dios a ser'é. Kòrda bon, den Santiago ta bisa bo Elías tabata un hòmber kon? Kon Elías tabata ta? Un hòmber, ki, ki, ki sort di hòmber? E ta bisa den Santiago sinku diesshete. Meskos ku nos tur. Menko ku nos, ke men Elías un por a sera nun shelu. Ta mir'é? Pero basá riba e kondishon di e pueblo di Dios, Elías a hasi orashon i Dios a sera e shelu. Pero bo tin ku mir'é den un sentido spiritual, ku ta e awaseru spiritual eigenlijk ta lokual ku e pueblo no ta tin. Souiso ta tin un awaseru literal ku no a kai, pero e pa e e parti spiritual su tras ta lokual nos tin un fiha riba dje. Ku ta e Komprendé. Juist. E promé yobida no ta tin Spiritu Santu no ta move mes. Ta p'esei ta tin adorashon di Dios falsu. Ok, dus asina ei nos ta sera aki nan numa. Anto yori next time. Ta tin pregunta asina leu? Observacion? Nos a siña algo awe? Ta yama Dios danki pa tur e instrumentnan ku e pa yuda. Eerlijk bisa, bo no ta haña kosnan. No. Siendo ku nan ta Amen. Nan ta den Scritura i nan ta e berdad cu nos mester sa awoki. Imagina bo ta cana bon ciega, Señor, mi no apseta djadumingu, pero bon tin e prome yobida. Me leu pa keda. Ta mire? Dus diabel ta tene con aki secreto pa nos e ora ei no sa nan, i ora nos no sa nan, nos no por prepara. Ok? Dus asina ta awe nochi. Nos oracion ta, sí? Sí, mi kier a bini riba dos punto. Ok. Esun ku bo a duna e sita, ta un sita ku mi ta gusta mashá. Kaminda hermano White ta bisa ku nos mester tin ménos sermon i mas estudio. Anto, ya, lamentablemente nos iglesianan ta karesé hopi di esei, debí tambe na e tempu ku nos tin, ku un tempu hopi kòrtiku, pa asina i por desaroyá un estudio den iglesia riba Sabat. Hopi bia nos ta mira ku e sita di hermana White aki, no ku hermana White ta bisa ku e sermonnan ta malu, pero loke ke ke splika ta ku sermon hopi bia ta basá mas tantu riba palabra dje predikador. Anto loke ke ke men ta ku estudio di Beibel ta hiba bo na kome hopi for dje pan di bida. For dje Palabra di Dios. Ta p'esei e estudio mester ta basá riba e Beibel, kolaborá ku spiritu di profesia, pa e Palabra di Dios i ménos di e palabra dje predikador. Pasobra tin hopi predikador ku ta para riba púlpito i ta konta hopi, ya, historianan personal. Etcetera antombra e hende ta bai kas laga nos bisa ku ami ta bisa ta bai kas bashí. Ta bisa nos mester ta yena ora nos bini iglesia nos tin ku bai kas yena sinti ku bèrdat Dios ba papia ku mi awe. Bai kas keda meditá henter e tardi riba e palabranan ku Dios a papia ku bo i asta kompartí ku Esei ta eigenlijk ta e propósito di loke ku hermana White a bisa dje sita ei. Anto mi kier a duna rumannan tambe un sita ku ta kolaborá eksaktamente loke ku bo a duna di Jeremias sinku, 31. Esaki ta den Isaías 30, nuebe te djesun. Rumannan por les'é. Einan bo ta mira ku Beibel ta bisa ku pa kousa di e pueblo, pa kousa di e saserdotenan anto, Nan tabata bisa, e pueblo tabata bisa e profetanan, No profetisá nos kos bon, profetisá nos mentira. Ja. Pa bo mira kon deplorabel e kondishon spiritual dje pueblo tabata ta e tempu ei. Pero ta den kasi mes un um kondishon spiritual e pueblo di Dios tambe ta andando awor aki. Hopi, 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 hopi. Danki. Genes pe aporte y nanan tremendo so den meun condicion verdad ento ento otro. Dus gewoon nos tin cu reconoce que me awenochi rumannan cu nos bay clausura awenochi mester ta pasobra nos no tin control riba bida di niun otro hende pero si nos tin control riba nos propio bida si den e sentido cu nos si por yega bisa tene ki ami si ke wordo yena Ami sí ke wòrdu konsagrá. Ami da mi bida kompleto na Señor, i e ora ei abo i ami tin e skoho ei, manera Josué a bisa, Skohe awe ken boso ta sirbi. Oke, sea e diosnan, oke, di amoreonan i otronan ei, ma pa loke ta ami, el a tuma su desishon, e pueblo mes tin ku tuma di dje, Pero e di pa loke ta ami i mi kas, nos lo sirbi Señor. Desishon personal. Awe di nan nos ta. Esa awenochi, pa mesko ku Josué a bisa esei, nos tambe por ripití e mesun palabranan ei i hasi realidat den nos bida. Nos resa. Tata di amor, awenochi e kò a bira serio, Señor. Nos a mira, Señor, cu e awaceru trempan ey, nos no por skepe y pensa cu automatis nos lo ri. Pero, Señor, Bo ta mandando nos bek principio, Bo ta manda nos bek prome, e prome yobida, Bo ta manda nos bek caminda e ami tin cu muri. Kaminda Señor entrega total manera Galatio dos, 20 ta bisa, Ya ami no ta biba mas, sino Cristo ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba awor en dilanti, mi ta bib'é pa medio di fe den Esun ku a stima mi, Esun ku a entregá Su mes na mi. Manera Pablo a bis'é, Señor, laga ku e palabranan aki ta nos meditashon, laga ku e palabranan aki por ta esun ku ta nos na un next level, Señor. Ke Spiritu di Dios por bin biba i obra den nos. Pa hasi tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat Filipenses 2 13. Tata di amor, nos no a bin pa hunga wega awenochi, nos no a bini pa entretené nos, un djarason mas, sino un mensahe, Señor, ku por transformá nos. Komo kondishon pidi awe, Señor, un transformashon, revamentu i reforma den nos bidanan, Tata. Danki, Señor, ku abo tin e poder i pasia den nos. Bendishoná kada ruman ku a subi, Tata, Iglesia Bon Notisia, den su tot kada ruman ku a subi for di otro kaminda, Señor, pa nos por haña e promesa aki ku ta e promesa di Spiritu Santu. Danki, Señor, nos ta gradisí bo, te bek otro siman studia bai mas profundo den e tema aki nos ta pidi den nomber di Jesus. Amen. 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 Estamos na rumannan. Amen, amen. Amen. Danki p'e les. Danki p'e les. Danki p'e les, Steven. Tabata tremendo atrobe. Hopi danki pa e estudio i pa ruman su orashon. Den nomber di Jesus. Amen. Amen. Gloria a Dios. Ku Dios sigui bendishoná Steven pa sigui duna nos di e bèrdat. Amen. Amen.